Hello, my correlistic people. How una dey? Thank you so much wey you don dey support me for this platform. I really, really appreciate you. Today na the first time say you dey come across us. I beg make you do well, make you subscribe to this channel. Na me dem dey call Talk with Akanshawa when I dey bring the news dey come as e dey hot. Una know say for this platform, na the truth na we stand for, and na the truth na we dey talk. So wetin me wan try to talk to una today be say a lot of things don dey happen wey be say people like us, dem dey see am, dem dey quiet, but we dey watch. Biafrans dey watch, the world dey watch. See, make I tell una one small tori. When all this katakata dey happen, a lot of people dey call on the Biafra Prime Minister say e no dey work well o. Dem say wetin e dey do, e no dey do am dey correct. But una know say Mazi Nnamdi Kanu court hearing dey come out on 11th of May 2023. How many people dey talk about the going to court of Mazi Nnamdi Kanu? But una know say the Biafra Prime Minister, which is the person of Simon Ekpa, don dey do im own little way wey be say e go fit do to make sure say things work out the way they suppose work out. But a lot of people dey look this thing in the other way round. See, make I tell you, e no get how e dey be pass, e no get how you wan talk am pass, e no get how you wan do am pass. Who God don bless, God don bless am. See, make I tell you, a lot of things dey happen wey be say if you no like person, before you go even declare am say you no like the person, see, make I tell you, the person too no still like you. Na one matter wey una need to put into una skull, na be that. If you no like me, I no like you. See, make I tell you, e no get person wey be say you go dey show am that habit say, ah, you no like am. Meanwhile, the person go dey force himself for you say e like you. My people, e no dey work. Who you no like, know say e no still like you. And for this life, at times you go dey do things to make sure say things work out. But believe it or you leave it, a lot of people go still dey damage that your effort. A lot of people go still dey do things to make sure say the thing e no do wetin, e no work out. So the matter na be say a lot of people dem dey shout from head to toe, dem dey shout up and down say, oh, the Biafra Prime Minister no dey work. In fact, who give am the Prime Minister? Who make am dey do like this? Who make am dey do like that? Prime Minister no dey work. Wetin im dey do? Dem no support am say im go be Biafra Prime Minister. Say nobody give am the post. And a lot of people dey say, oh, this guy, e no getting it right. E no dey do am the way e suppose to do am. But my correlistic people, we don hear everything. Time without number, we don say bring evidence. We don see all the evidence wey una bring. Una well done. But the matter wey I wan teach una today, or wey I wan chip into all this issue wey dey happen, be say, as una know say this Prime Minister no dey get am right, e no dey do the bits of Biafra. E no dey do am the way dem suppose do am. Some people say e dey use Nnamdi Kanu name take dey collect money. Say e no be the true son of Mazi Nnamdi Kanu. But the question wey I wan ask, wey a lot of people still dey ask, be say, no be the same blood dey run for your vein with the vein of the Prime Minister? Abi the one of the Prime Minister na olive oil, your own na cold water? No be the same blood, no be the same water dey flow for una body? Now, since e no dey do well, how many times you don step out? Make Biafrans know you, make the Nigeria government know you, make everybody know you. Say yes o, na you be the original face of the Biafran people. Na you dey speak for the Biafran people. See your strategies, see wetin you don put in place, see wetin you fit dey handle to make sure say Biafra come. How many you don do? How many strategies you don bring forward, or how many ideas, how many information you don bring out to Biafra to let Biafra know say as the matter dey go so, you are fully ready to take any responsibility? How many you don do? If the only one you don do na to get commissioner for Facebook or to get commissioner for social media, wey be say una go dey there, dey shout shout, dey gossip, dey fight una sef, dey call each other name, dey expose all the exposable for inside social media. No be that one. Wetin you don really bring out for the table for Biafrans to see say, oh, this person na freedom fighter with swag, na freedom fighter with a difference. Oh, this person no just be like any of them. See, if the rest people no dey do am well, if Biafra Prime Minister no dey let you dey do am well, he still hold you from being who you are. He still hold you for speaking the truth at all time. He still hold you for fighting the right cause. He still hold you for coming out to declare all the declarable. Una say talk say go bring Biafra come. Last year, remain 150 days. 150 days pass. Una no see Biafra. If una no see Biafra 150 days, una no dey declare una own Biafra for 5 days. Abi una dey forbid? Everybody dey listen to the Biafra Prime Minister. Everybody dey run for his shoulder. Everybody dey wan know when e dey live. They wan know his next plan. They wan know his next move. If they no see am, everybody go dey find am. But if una don see am, e don bring your own strategy come the table. Una go carry am gbam. This one no dey work. This one wey you dey do so, you dey lie. This one wey you dey do so, you dey thief. This one you dey do so, you dey lie. Which one you bring come table now? If una say make we no follow or make we no listen to the prime minister, fine. For example now, Biafra come say, okay, we no wan listen to the prime minister again, we no wan follow now. You, when you say make dem no listen to am, wetin you fit produce? Before you go say person mouth dey smell, make sure say you go go smell your own to make sure say your own no dey smell either, so that when person go draw near you, e go see the reason of wetin you dey talk. See, make I tell you, every time I dey tell people, I say, you can never give what you don't have. Ah, ah. It is a clear issue. You can never give what you don't have. You no go fit dey pretend wey be say you no dey inside the picture. You no fit force yourself for where you no go fit dey. But the bottom line be say the Biafra Prime Minister don declare sit at home towards the release of Mazi Nnamdi Kanu. And this thing, believe me, Biafrans dey succor the thing, dey work out very well. And we still believe say anything wey you go fit do for inside this struggle to make sure say people dey okay, to make sure say everything put in place, to make sure say Mazi Nnamdi Kanu is released. You no too big, you no too small. Why not go ahead? Why not start from somewhere? If people, when they dey do am, you see they no dey do am well, why you yourself no dey do yours so that people go see reason to hail you, instead of trying to step down everything wey be say this guy dey plan or to bring to the table? So my correlistic people, na the truth na me dey here dey talk, and na the truth na me dey after. Wetin I dey see, I no dey like am. If una know say the prime minister no dey do am well, wetin una dey wait for una to give the Biafra to the Biafrans? So my correlistic people, as make I leave una for here. I beg you, make you share the video, make you like, make you subscribe. I still remain your one and only Talk with Akanshawa when I dey bring the news dey come as e dey hot. Remember, the only thing wey you go fit do na to subscribe and turn on the icon so that when I bring ogbonge news like this, you go be the first to notify. Thank you and bye bye.